Lugupeetud vaatajad, te vaatate saadet Tallinna Pühavaimu kirik. Saate külaline on Gustav Piir. Minu nimi on Heiki Aljasorg. Head vaatamist! Pühavaimu kirik on pühendatud pühale vaimule. Kes on pühavaim? Pühavaim on kolmas isik kolmainsuses. Ja sümboolselt me kujutame pühavaimu esmalt tuvina, laskuva tuvina, siis on tulekeeled ehk tuleleegid ja samuti tuulena. Kui me nüüd kunsti hakkame siin kirikus vaatama, siis me näeme pühavaimu kujutist erinevatel etappidel, kas altari juures või siis näeme teda ka eriti kantsli juures ja meie vitraažides, nii et pühavaimu kiriku samuti juures koguduse lipp on seotud tuvimotiiviga, samuti meie altariruumi vaip on tuvimotiiviga, sümboliseerides siis kolmainsuse kolmandat isikut. Millal on pühavaimu kirikut esmakordselt mainitud? Pühavaimu kiriku kohta on meil väga vähe informatsiooni algaastatest. Ja siin on sellega seoses mitu teooriat. Ühed seovad pühavaimu kirikut seegiga, ehk vaestemajaga, hospitaaliga. Teised seovad kirikut rae kapeliga, raeistungitega. Ja võiks öelda ausalt, me ei tea, millised alg aastat siin on olnud. Aga esmalt mainitakse pühavaimu maja ja mainitakse preestrit, mis seotud siis selle maja kapeliga. Me läheme tagasi aastasse 1316 ja siis tuleb meil mõista seda seiki vaestemaja pühavaimut kui tervet kompleksi. Kirikuhooned, kabelihooned ja seegi kõrvalhooned. Ja siis samuti annetus, mis on tehtud preesti jaoks 1319, on jälle seotud pühavaimu majaga. Kui me jõuame edasi ajaloos, siis alles aastal 1334 tehakse annetus hospitaalile ehk pühavaimu majale. Ja see on nüüd kirjalik Tallinna linna arhiivis. Muidugi siin on edasi ka mitmed oletused, mis siin võivad olla. Enne on olnud siin muidugi ka kalmistu, kuhu peal on ka osaliselt ehitatud. Siin on tänav, mis on meile üks peatänavaid olnud Tallinnast alla tulles Toompealt sadamani välja. Ja samuti on olnud siin üks teooria, et see on esimene raekoda. Nii et üht-teist võib siin selle kohta öelda, aga meil on väga palju, mis on veel uurimata. Milline on pühavaimu kiriku läänetorn ja miks 1684. ja 2002. aastal pühavaimu kiriku torn põles ja mida oli kirjutatud pühavaimu kiriku torni kellale? Nüüd, kui me tuleme pühavaimu kiriku torni juurde ja üldse pühavaimu kiriku ehituse juurde, siin on veel ka omapärased mõtted. Torn on mõnes mõttes unikaalne, sest praeguse olukorraga vaadates on torn ehitatud kiriku sisse. Üks teooria on selline, et algselt pühavaimu kirikul ei olnud torni, vaid oli hoopis kellamaja, mis asus ajanäitaja kohal. Ja torn on siis tulnud hiljem juurde. Kuidas ja millal täpselt? Selle kohta meil andmeid ei ole, aga tõenäoliselt kiriku ehitusega me vaatame 14. sajandit ja saad edasi. Praegune torni kiiver muidugi on ka barokk ajastu. See tähendab juba siis 17. sajandi ehitus meistrite töö. Aga siin on olnud mitmeid põlenguid. Tallinn põles aastal 1433 ja selle järgi siis tuli meie esimene kell. Kõige, mis oli tolla aegse kohta väga oluline, sest see on see meie kõige suurem kell, ehk Maarja kell. Ja see elas üle muud katastroofid kuni aastani 2002, millal tornis toimus tulekahju seoses remonditöödega. Siis kell ta läks kuumaks
ja kustutati muidugi tuld külma veega ja kell lõhkes. Ja siis tükid kukkusid sealt, kus ta oli monteeritud, kukkusid alla. Nii et selle kellaga siis on nüüd ainult järgi fragmendid, mis asuvad kiriku sees. Mille poolest see kell on tuntud, on, et ta on seotud olnud ajanäitega. Et kui kell lööb, siis ma löön nii, võiks öelda, kõigile võrdselt. Et seal on alam saksa keeles kella peal, et ma löön sulasele kui ümmardajale, isandale kui emandale ja keegi mind ei või süüdistada, et kõigil on võrdselt siis see kell ajamärku annud. Aga tänapäeval me enam aja kellana teda ei kasuta, teda ei lööda seoses meie ajanäitega. Ta on ainult löödud, kui on need seosed teenistusega või talitustega. Mis on evangelistide sümbolid Tallinna vanimal ajanäitajal, mis asub Pühavaimu kiriku põhjaseinal ja kes on selle kelle autor? Kui me nüüd vaatame Tallinna Pühavaimu kiriku põhjaseina, see raidraamistiku sees on kella sifreplaat ehk numbrilaud. See muidugi ei ole esimene ajanäitaja. Kui me läheme tagasi ajaloos, oli Tallinnas ka põleng aastal 1684. Ja see oli juunikuus ülal, varem oli ka Toompeal olnud siis põleng ja siis kaks nädalat või paar nädalat hiljem siin Allinnas. Praegune ajanäitaja numbri tahvel on nüüd tõenäoliselt paigutatud sinna 1684. aasta sügisel. Ja selle teose autoriks peetakse Kristjan Akkermanni. Selle sifreplaadi numbrilaua ümber on ka evangelistide kujud, nii et Matteust ilmutab ingel. Kui me tuleme Markuse juurde, siis on lõvi. Kui Luuka juurde, siis härg. Ja Johannes on seotud kotkaga. Ja sama on meil ka siis kantslil, kui me jõuame kantslile, sama sümboolika. Sama sümboolika on ka meil erinevates teistes teostes. Kui me vaatame vitraaže, me leiame samu figuure evangelistide sümbolitena. Keda on kujutatud Pert Notke 1483. aastal valminud altaril? Ja kuidas me tunneme ära Püha Olavi, Püha Anna, Püha Elisabeti ja Püha Viktori? Kui me vaatame Tallinna Pühavaimu kiriku peaaltarit, me näeme siin mitut asja. Kui me tänapäeval seisame siin, muidugi meil tuleb arvestada sellega, et aeg-ajalt see altar käib ka remondis ja taastustöid tehakse. Nõnda, et kui me siin praegust filmime seda meie intervjuud, siis osa figuure on praegust restaureerimisel ja puhastamisel. Aga altar on tellitud linnarae poolt. Pühavaimu välja valamine on temaatika. Apostlite tegude raamatu teine peatükk. Mis on ka kaduma läinud läbi ajaloo, on teatud detailid muidugi. Üks nendest on kuldne tuvi, mis peaks olema altari kapi sees keskel. Me näeme praegust nõnda nimetatud pidulikku altari kappi. Ta on kolme vaatega. Praegust on meil pidulik ja vanasti siis adventi ja paastu ajal pandi kapp kinni. Siis oli näha Püha Elisabeti legendi ja Kristuse kannatuslugu. Suure reede sündmused on kõige viimase pildi peal. Siis kui kapp täitsa kinni panakse, on siis Püha Elisabet oma atribuutikaga ja Jeesus Kristus. Nõnda nimetatud kannatuslugu. Ja kui tulla vaadata praegust, mida me näeme siin, seoses Tallinna kaitsepühakutega, Püha Olav on kuningas. Tema jalge all seisab madu ja selle maol on Haraldi pea. See on siis tema isa, kes oli pagan. Tema kõrval on Anna. Ja see on üks omapärane kujutis,
kunstis. Püha Anna kolmik. See on siis Anna, see on Neitsi Maarja ema, Neitsi Maarja ja Jeesus laps. Teiselt poolt me näeme siis suurfiguuride juures Püha Elisabeti. Püha Elisabeti atribuutika on seotud sellega, et ta oli ka seegi kaitsepühak, ehk hospitaali kaitsepühak. Selle tõttu ta kannab halastaja õe rüüd. Käes on tal siis vee kruus ja taldrek kaladega. Tema kõrval siis on Püha Viktor Marseist sõduri atribuutikaga. Ja tema on muidugi käest läinud kaduma. Tõenäoliselt haripard või ei tea, mis ta vees või seal käes hoida, aga tal on kaitsekilp veel peal. Ja see kaitsekilp on seotud Tallinnaga, kandes Tallinna väikest vappi. Ja me näeme ka Tallinna väikest vappi veel selle altei teose juures mitmel pool. See väike vapp, mis praegust meile ilmub inglite käes, mis on peaseeni kõrval, on märgiks sellest, et see on Tallinna linna omand olnud. Üleal on baldahiin, mis on tegelikult natuke madalam, kui ta vanasti oli. See baldahiini pilt on Jumal Isa, Jeesus Kristus, kroonimas Mariat, ehk Maariat taeva kuningannaks. See oli alati nähtav, kui altar isegi kinni oli. Aga tulles veel tagasi selle Tallinna vapi juurde, kui siin toimus pildi rüüstamine, siis see vapp on väga tähtis. Altar jäeti puutumata, sest tol ajal oli nõnda, et kui linna vara kahjustati või hävitati, trahv oli surmanuhtlus. Nii et see altar on säilinud läbi sajandite. 1902 viidi altar siit minema, see oli katoliiklik ja tolleaegne luterlik protestantlik vaimurik seda eriti ei sallinud. Aga toodi ka tagasi, kui me jõuame 40. aastasse, kui altari ruumi siin vaadati hoopis teise pilguga. See oli veel lühikeseks ajaks, enne kui sõja eest viidi altar varjule. Muidugi Saksast ta kaasa võtnud ja ei tea, kelle, kas Göringi või kellegi kollektsioonis oleks siis seda pidanud otsima. Nii et ta alles tuleb tagasi pärast sõda ja 1953 on ta siis tagasi praegusel kohal. Kuidas puudutas Pühavaimu kirikut 1524. aasta pildirüüste? Me oleme pildirüüstatega natuke see kokku puutunud siin juba, aga kui vaadata Pühavaimu kiriku interjööri, meil on siin mööda kiriku seinu, on nišid. Nende sees olid siis kõrval altarid ja tõenäoliselt ka kiriku põhilöövi, võiks öelda, sammaste juures võis ka olla kõrval altareid. Need on kõik hävinud. Meil ei ole nendest jälge. See on, mis siis sattus pildirüüstajate kätte. Kui Niguliste kirikus valati tina lukkudesse, et ei saadud kirikuse sisse, siia pääses siis märatsejad sisse ja tühjendasid siis selle kiriku kõrval altarid koos nende kunstiteoste ja atribuutikaga. Mis on iseloomulik Pühavaimu kiriku kantslile? Pühavaimu kiriku kantsel on mõnes mõttes omapärane kantsel, eriti kui me mõtleme, et me oleme protestantikus kirikus. Kantsel annetati siia kirikusse aastal 1597. Tolleaegse pürjermeistri Heinrich von Loon annetusena. Ja tema vapp on kantsli ukse kohal, mida me praegu selgelt näeme, kui minna kantsli ukse juurde, seal on Peetruse ja Pauluse figuurid ja siis meie burgermeistri vapp. Ja saksa keeles
siis sinna ka tõndatud laused. Issand, see tuleb ka sellest, issand tõnistagu sinu sissetulmist ja väljaminemist. Aga kui me vaatame ta nüüd kunstiteosena ja piibli seostega, siis on kujutatud sellel kantsel kolm suurt püha, jõulud, millest on siis püha, ja neli püha. See on kui trepist üles minna, siis vaatata kõrvalt. Praegusel hetkel minu selja taha jäävad siis olulised piibli ehk Uue Testamendi tegelased. Apostel Paulus ja evangelistid ning Jeesus maailma valitseja. Tal on valitsemise unges. Ja iga ühe juurde muidugi jälle siis vastav atribuutika. Paulusel on mõõk ja siis kohtume jälle meie oma evangelistidega, nende sümboolikaga. Ja kõlaräästale vaadates näeme seal kõlaräästa all pühavaimu tuvi ning punaseid tuleleeke. Need punased tuleleegid on ka sümbol pühast vaimust. Ja seda leidub samuti kantsli, kui vaadata neli püha kujutust. Kõige kõrgemal on siis taeva väed. Keerubid, seeravid, inglid, peainglid. Ja Jumal istumas trooni otsas maailma või kosmose valitsena kandes paavsti kolmekordset krooni. Nii et kolmainsus on selle kantsli temaatikaga väga tihedalt seotud. Täiendavalt vaadata meie kõlaräästa taeva vägesid. Keerubid on figuurid, mis on medaljonite sees, neil on kiivad, millega nad end katavad. See on profeet Jesaja raamatu 6. peatüki kirjeldus. Seeravite puhul on natukese raskem, sest nad on hõbeda värviga värvitud. Nad on need ornamentilised komponentid, mis on keerubite peal. Nad on tegelikult tulised maod. Siis inglid ja peainglid. Inglitel ja peainglitel on tiivad ja peainglitel on ka mantlid seljas. Tavalise inglisi on koorirüü. Nii on siis võimalik ära tunda taeva vägesid. Mis on iseloomulik pühavaimu kiriku kroon lühtritele? Kui me vaatame meie kiriku lühtreid, siis algselt on need lühtrid olnud küünaldega. Ja neid sai siis alla lasta, et küünlaid põlema süütada ja ka kustutada. Samuti on nende lühtritega ka selline olukord, et nad on väga erinevatest ajastutest. Rikkalik on see kollektsioon selle poolest, et siin on esindatud renessants kui ka barokk. Renessants on laiad lühtrid. Barokk on rohkem ümara ja kompaktsema lühtri kujuga. Siis on lisaks sellele veel ka erinevad seinapraad. Nii et suurem osa meie neid, mis on lae lühtrid, on pärit 14. sajandist kuni 17. sajandini või tükki neist. Siin on ka väga palju oletusi. Muidugi siin on ka samuti pilte või näiteid sellest, mida 20. sajandil tehti. Rõdude seinapraad on koopiad. Need ei ole originaalid, mis on rõdude juures. Nad on koopiad ühest seinapraast, mis on siin pilastri või siin samba peal. Ja said siia alles asetatud viimaste remontidega 80. aastate jooksul. Kui me vaatame ka kiriku nende lühtrite, võiks öelda omapära, on siin meil ka näha, et mitme lühtri juures on ka oma lugu. Eeva Unaga, Johannes ja Kotkas, Piljemi eesel. Või siis on perekonna vapp, von Maidellide vapp.
viidates siis annetatele. Seinapraadi juures on meil näha mustpeade vappi, viidates samuti annetajale. Ja kunstiteadlased on öelnud, et alati need lühtrid ja nende tükid ei ole pärit mitte kirikust, vaid võivad olla ka ilmaliku, võiks öelda niisuguse lühtri tükid, mis on annetatud siis kirikule. Et nad ei ole mitte puht sakraal temaatikal. Siin on näha aegalt delfiine ja lilli ja muid kaunistusi nende lühtrite praade juures. Nii et väga põnev on neid ka lähemalt vaadata ja lahti võtta. Iga ühel on ka nagu, võiks öelda oma lugu. Kui on tegemist annetajaga, siis on graveeritud. Või siis näiteks mainisin siin von Maideldide vappi. Saari aegset juba või siin näeme ka saari kotkast, Vene impeeriumi. Nii et väga rikkalik on see lugu meil. Kes on teinud Pühavaimu kiriku vitraasid? Keda on neil kujutatud? Kui me vaatame Pühavaimu kiriku vitraaside žiseed, siis meil tuleb meeles pidada, et see on kaasaegne kunst. Kunstnik on Dolores Hoffmann. Ja siis žisee üldpildis on altariruum on oma vitraažidega, kus on elu algus, elu lõpp kujutatud. Ja siin me näeme ka idaaknas Jeesusega seotud kõige suuremad sündmused. Kui me vaatame ja mõtleme ka suurte pühade peale, siis jälle jõulud, jõulutsükkel, siis näeme Kristuse kannatusest, ülestõusmisest ja all siis lõpuks pühavaimu välja valamisest. Teine seeria on piiblilood. Põhjapool on meil ka üks memoriaalaken. See on siis seotud Eesti temaatikaga. Need lapsed, kes oleks pidanud sündima teise maailmasõja aja jooksul, aga ei sündinud. Lapsed, kes said surma, lapsed, kes küüditati. Ja seal on siis ka esimest korda siin kirikus veel nõukogude ajal sinimust valge ka aknasse sisse paigutatud. Akende valmimine on olnud pikaajaline. 33 aastat on näinud selle terve projektiga. Siin on siis meil tegemist põhjapoolse küljel vanatestamendiga, kui piibli temaatikat vaadata. Ja meil on lõunapool siis uue testamendi temaatika. Ja üks aken lõunapool samuti on seotud reformatsiooniga. Reformatsiooni 500. aastapäeva puhul siis on ka nõndamitud Tallinna aken, kus on Martin Luther ja Tallinna siluett kujutatud. Siin raidraamid on tulnud väga erinevatel ajastutel ja kõiki pole ka olla alati nii, nagu nad paistavad. Siin on osanud raidraamil ka hoopis puust. Aga gootika on selle, võiks öelda, mõjutegur olnud, et need aknad on suuremaks raiutud aegade jooksul. Algselt on siin olnud ka teisi vitraaže, me muidugi ei tea, mis siin originaalselt on olnud, aga siin oli enne sõda ka klaasmaalingud, mis kujutasid vappe, raeherrade vappe ja perekonna vappe, tuhkide, näiteks perekonna vapp ja märk on ühe väikse klaasmaalingu sees. Nii et need on praegust eksponeeritud meil siin lõuna rõdu peal, aga uus süsteem on kõik kaasaegne. Nii et kui vaadata seda, mis toimus siin 80 aastate jooksul, siis Jaan Kiivitiga alustati ja süsee pandi paika ja siis minu ajal on siis seda jätkatud, kuni nüüd viimase aknani, mis oli reformatsiooni aken. Pühavaimu kiriku kohta on öeldud, et see on rae kabel. Mida see tähendab? Kui me tuleme Pühavaimu kiriku juurde, rae kabelina,
Siin siis tekib küsimus, et kumb oli enne, kas raekoda või meie see raekabel. Ühed arvod, et üks algne funktsioon selle hoone eelkäijal või algsel hoonel oligi Tallinna rae istungiteks saal. Aga nii nagu on tavaks Saksa linnades, raekoja juure kuulus kas raekirik või raekabel. Ja siin Pühavaimu kirik on tuntud Ratskapelle ehk raekabelina. Siin peeti pidulike istungeid, peeti linna jumalateenistusi pidulike istungite avamisel või siis võtame toomapäeva istung, kui kuulutati välja siis jõulurahu. Siit tuldi kokku teenistust pidama. Ja see muidugi ka tingis sellise olukorra, et Tallinna raad oli selle kiriku patroon. Siin ei ole ühtki aadliku ega nõnda nõudu mõisahärrat, kes oleks patrooni õigusega. Tallinna raele kuulus õigus selle kiriku, ütleme, vaimulike valimiste ja vaimulike tegevuse ülevaatmise juures. Ja muidugi, olles ka rae kabel, siis linnavalitsuse puhul on ka meil seotud siin teatud kildid olnud, milles on kuulunud raehärrad, teatud vapid, mis olid need klaasmaalingud varasemest ajastust, on ka raehärradega seotud olnud. Ja viimane raehärra, kes siia oma klaasmaalingu sai, oli aastat 1897 Maierite perekond. Ja siin on veel teine perekond, on Girardide perekond, kes ühtlasi olid ka Inglise aukonsulid. Nii, kui me vaatame tagasi 19. sajandi lõppu, siin siis veel mängis raad olulist osa. Ja raad ka finanseeris tänne Pühavaimu kirikut ühtlasi läbi Jumala laeka, kus olid kogudused ja raad üheskoos ja toetasid vaimulike ja tolaaegset sotsiaaltööd. See on siis reformatsiooni järgne finantssüsteem, mis kestis tegelikult kuni nõukogude võimu tulekuni. Millist ülesannet täitis keskajal Pühavaimu seek? Kui me tuleme seegi juurde, siis on sellega seotud Pühavaimu vennaskond, mis on ka meile natukese võib-olla ka selline tume ala, sest me ei ole teda nii põhjalikult uurinud. Pühavaimu vennaskond seadis Euroopa linnades, eriti siin põhjapool, oma töö eesmärgiks olla hoolekande asutus. Pühavaimu vennaskonna seegid, vaestemajad, haiglad moodustasid siis ühe terve keti. Aga nüüd Tallinna puhul on meil kolm seegi hoonet. Meie oleme siin ühtlasi seegi kabelis, Pühavaimu kiriku lõunalöövis, kus seegi rahvas siis käis. Kas kirik ise oli seegi hoonest osa? Siin on ka oletus, et võisid olla, et siin ka voodid olid. Ja siis voodis see siis altari ruumi vaadata ja altari ruum on tüüpiliselt kõrgemal ülejäänud kirikust. Mitte sellepärast, et ta oli pühapaik, vaid lihtsalt, et oleks ka voodis näha olnud seal, mis seal toimub. Sest missa oli tähtis ja et missat näha, sama tähtis. Aga seegi rahva kohta võiks öelda, kui me vaatame 14. sajandit, siis on see seegi arenemine seotud ka selle kiriku ümbrusega. Me täpselt ei tea, milline kõik see seegi kompleks välja nägi. Me teame, on siin jah ikka haiglam, on nimetatud sauna. Mõned on ka maininud nõnda nimetatud vanadekodu. Siin see seegi ka veel seoses oli, et vaeseid korjati tänavalt siis kodutud. Ja kui nad olid haigena seegi hospitaali, siis kui nad suutsid ühe saiakese või seal saiakesi süüa, siis neid saati teile tänaval välja, sest nad küllegi terved nende eest kerjata ja hoolt kanda. Seegi ka kaasnes siin muidugi ka hilisemal ajal
hoolekanne nende eest, keda ühiskond jätis, võiks öelda, ääremaale. Kui ma räägin ääremaast, siis ma võtan ühiskonna ääremaast. Meil Tallinnas lisaks linnavaestele oli ka leeprahaiged. Tallinna linnas muidugi on see, et kaks seegi komplekti või kompleksi on seotud linnahoonetega. Siin üks, me oleme vana seek, Rootsi Mihkli kirik on uus seek ja Tallinna linnast väljaspool müüre Tartu maantel oli Jaani seek lepresoorium. Nii et kui reformatsioon jõudis Tallinna linna, eriti alllinna, seegi majandus läks kiriku käest üle linna ja kiriku ühis tööle ja Jumala laegas võttis selle üle ja tegelikult sellega seeg ka hääbus. Või üldse see seegi majandus, nii nagu teda oli keskajal tuntud, ka hääbus. Kõrvalhoonest, mis praegu Usuteaduse instituut, sai koolimaja. Seal on ka väljas tahvel aastast 1641, mis tähistab seda ümberehitust, mis seal toimus, et sellest koolimaja saaks. Ja seal on olnud koolimaja kuni tänapäevani välja, erinevates vormides, muidugi tütarlaste kool ja seal õhtukool ja Usuteaduse instituut. Millal muutus Pühavaimu kirik luterlikuks ja millal algasid siin eestikeelsed jumalateenistused? Kui me tuleme reformatsiooni juurde, meil on üks omapärane olukord siin Tallinnas. Meil on ülalinn ja alllinn. Ülalinn jääb katoliiklikuks ja alllinn muutub protestantlikuks. Siin on muidugi siis küsimus rüütelkonna ja rae võimuga seotud temaatika. Me teame, et Tallinnas juba on varakult reformatsiooni jutlustajad liikumas. Meil on isegi Martin Lutheri kirjad siia kirjutatud seoses toomkooliga. Ja kui me vaatame nüüd eestikeelset jumateestust katoliku ajal, tõenäoliselt on ka eesti keelt kasutatud. Tallinnas on kaks kihelkonda alllinnas. Oleviste ja Niguliste. Kui me räägime ladina keelest kui kirikukeelest, siis rahvakeel. Siin Tallinna alllinnas oli saksa keel. Suhtide ja raehärrade keel. Ja kaupmeste keel. Eesti keelt tuuakse siis ka siia juurde. Ja me näeme, et juba aastast 1531 on siin seoses ka oleviste üleminekuga evangeelseks koguduseks evangeelsed teenistused ja eestikeelsed jutlused. Niguliste kiriku samuti hakkavad toimuma eestikeelsed jutlused. Kui me vaatame seda ajalugu, kui Katariina kirik põleb aastal 1531, tähendab, et seal enam teenistusi pidada ei saa. Dominikaanlaste aeg on seal ka möödunud ja sellest suurest kirikust jäävad järgi varemed. Siis võiks öelda, kolitakse siia üle oma tööga ja tegemistega ja eestikeelsete jutlustega. Ja me hakkame nägema siis nõnda nimetatud evangeelsete jutlustajate ja koguduse õpetajate rida. Siit edasi siis võiks öelda, kui me vaatame 16. sajandit, 17. 18. 19. sajandini on eestikeelne kogudus see, kes selle hoone võtab omaks. Siin on ka kultuurilise looga seoses, mis nüüd viib meid edasi. Sellega, et eesti keelt kasutatakse, on vaja ka eestikeelset abimaterjaali. Martin Lutheril oli see põhimõte, et emakeeles peaks aru saama pühakirjast ja sellest, mis toimub teenistustel. Nii et meil on Simon Vandrat ja Johann Köll. Me tunneme neid põhiliselt ühe väga olulise raamatu järgi
See on siis Vandrat Kölli katekismus aastast 1535. Muidugi see raamat tuleb trükki, tuleb Tallinna, aga leitakse vigu ja rae käsule hävitatakse. Nii veel tervet raamatut ei ole. Alles 1929 leitakse üks fragment sellest raamatust. Teine moment siin on juba 1540. Siin seoses tööga eesti keeles on ka kool ja leitakse ühe koolipoisi, Hans Susi, kes tõlgiks, see on nüüd piibli, kui ka jumala teestuste tarvis materjali eesti keelde. Tema muidugi sureb katku 1549, et tema tööperiood jääb väga lühikeseks. Ja see Tallinna Pühamäe kogu õpetaja, kes selle noormehe leidis, muidugi on ka olulise panuse andnud meile selles mõttes, et ta on ka telkinud materjaali piiblist, kui ka lauluraamatust ja jumalateenistuste käsiraamatutest. Reinhold Pelsner. Kahjuks temast ei ole meile jäänud mingit jälge, ei käsikirja ega raamatut. Aga me näeme kirjavahetuses raega, et on muretsetud talle tinti ja paperit. Ja siis nähtavasti ka tulevad siia juurde siis trükki võimalused. Ja see viib siis meid edasi juba eesti keele ajalooga nii, et kuna siin on eestikeelsed eestlased samuti, hakkavad tulema siit koguduses siis välja eestikeelsed jutlused, eestikeelsed laulud. Muidugi kõige kuulsam vaimulik siin on Baltasar Russov, kes suri aastal 1600. Tema on tuntud oma kroonika poolest. Liivimaa kroonika, mis käsitleb Liivimaa sündmusi aastatel 1556 kuni 1561 ja ilmub Rostokis 1578. Lisaks Baltasar Russovile, kes ka sureb siin väga raskes olukorras jälle haigusega seotud, katkuga, tõenäoliselt maetud kuhugi siia kiriku ümbrusesse, me ei tea täpselt kuhu, on siis tema järglased samuti siin tegevad. Georg Müller, kes pidas jutlusi siin kirikus. Tema suri aasta 1608. Ja tema jutlustest me näeme, et mingid laulumaterjalid on olemas. Ta tsiteerib koguduse laulu, koraale, ja kaebab koguduse laulu kvaliteedi üle, mis ei olnud üldse väga kõrge ja väga värvikalt seda teob, kui tema jutluseid lugeda. Ja lisaks temale on meil ka siin vaimukene olnud Georg Saaremann, kes sureb aastal 1657, see on juba nüüd hilisema aeg, kes on ka lauluraamatule oma panuse annud eestikeelsete lauludega. 45 kirikulaulu on, mis on siiamaani tema sulest meile säilinud erinevates vormides. Nii et siin on väga likkarik osa meie eesti kirjakeelest kui ka kiriku juures kasutuses olevatest materjalidest. Kui me võtame põhimaterjalid, on ikka piibel, vana uus testament, katekismus, õppevahendina Martin Lutheri katekismus ja lauluraamat. Kus siis ühtlasi olid ka katkendid erinevatest palvetest, suute pühade tarvis pühakirja lõikudest ja ka talitustest. Me juba rääkisime Kollist, Russovist ja Müllerist, aga räägime ka teistest tuntud pühavaimukoguduse õpetajatest, et keda veel esile tõsta. Me peame natukse siin pühavaimukoguduse ajaloost rääkima. Siia kirikusse muidugi tuleb jääst rahvast juurde. Eriti 19. sajandi esimene pool on see periood, kus Tallinn kasvab tänu töölistele, kes siia asuvad tööle, kas siis näiteks Noblessneris või siin teistes tehastes.
Ja siin muidugi vahepeal kirikus on ehitatud rõdude pikendusi juurde, aga see kunagi ei rahulda seda rahva hulka, mis siia hakkab kogunema. Nii et aastat 1867 minnakse pidulikult siit kirikust Tallinna Jaani kirikusse, evangelist Johannese kirikusse. Ja aasta vahemikult 1867 kuni 1877 on see kasutuses raekapelina mõned matused, talitused, piiblitunnid on siin siis peetud, aga tuleb venestamine. 1877 muutub ka Tallinna valitsussüsteem. Tsaari aeg nõuab reforme ja tuleb venestamine. Ja Vene valitsus näeks ette, et siia kirikusse tuleks Kreeka katoliku kogudus. Et seda ära hoida, siis otsustab linna rahvas siia taas asutada kogudus. Nii et meil on perekond, kes on nõus siia tulema ja kirikupeda, kes siia tulema. Või tegelikult siia tuleb perekonna liikmed natuke rohkem. Aga tuleb, et Jaani kogudusest tuleb tagasi kaks perekonda ja tuleb siis õpetaja Kaarlist, õpetaja Pergvits tuleb siia, et taas asutada koguduse jaanuarikuus 1877. Siit edasi jõuab see, et kogudus taas kasvab ja muidugi ka Eesti riigi olukord muutub. Õpetaja Viikmann lahkub siin vabadussõja keerise ajal ja siia tuleb siis õpetajaks Teodor Talveester Riiast. Tema on siis tuntud selle poolest, et ta on liberaalsema, võiks öelda, väljavaatega kui mõned teised tolaaegsed teoloogid. Ja muidugi Tartu ülikooli haridusega eestlane ka oma perekondlikult pärimuselt ja vaatab ka tegelikult tuleviku poole. Ja mõnes mõttes on ta oma ajast ees. Kui meie mõtleme teoloogidele siin pultmanile paartile, siis juba seal Haarnaki vaimus ja modernse, võiks öelda, teoloogia vaimus on Tarnemeister kaasa voolamas. Ja ka siis tema jüngrid. Tema lahkub siit september 1944. Ta teab väga hästi, mida kommunistlik võim tähendab. Ta pääses esimesest küüditamisest, aga tal on meeles Riia sündmused esimese maailmasõja ja revolutsiooni ajal. Nii et siia kirikusse siis ei jäägi väga palju rahvast. Üks osa rahvast põgeneb läände, üks osa rahvast sureb sõjas, üks osa rahvast küüditatakse ära ja võiks öelda, et neljandik jääb järgi ja 1950 siis liidetakse Eesti keelne olemiste kogudus Tallinna Pühamäe kogudusega. Meil on siin ka väga kuulsad vaimulikud, kes on ka omakorda värvikad ja ka kirjamehed. Kui me mõtleme selle perioodi peale, siin on meil õpetaja Hugo Pärno, kes on hooldajõpetaja, ta on seotud olevistega olnud ja selle tõttu siis muutub ka ta pühavaimu hooldajõpetajaks. Siis Voldemar Kuljus, kes enne seda juba siin oli tudengina ja praktikandina ja siis pärast seda samuti õpetaja Leopold Stilberg. Ja siis võib-olla kõige pikemat aega nüüd Jaan Kiivit Noorem, kellest saab siis ka Eesti peapiiskop. Ja Jaan Kiivik Noorem ajal koguneb siia nooremat kultuurirahvast ja siis on ka oht, et see kirik jälle võetakse ära. Koguduse tuumik on muidugi vananemas, aga siia kogunevad ka noored, kes võtavad käsile ja hakatakse seda kirikut 80 aastatel remontima. Siin on väga palju, kes on ka kultuuriga seotud olnud ja tänapäevalgi Gustav Kivirand on üks nendest eestvedateks. Siin on ka siis Tiit Pädam, kes on tänapäeval vaimulik, Ennu Soode, kes on siia maani meie koguduse liige ja siin Anne Kull, kes on ka nüüd õppejõud. Ja siin oli selline liikumine, kes kuulas heliplaate.
mille siis kasvas välja ka esmaspäevased muusikatunnid või muusikaõhtud. Tarvo Soomere on üks nendest, kes seda initsiatiivi siin hoidis ülal. Et see on kõik Jaan Kiiviti üks osa tema ajastust. Teine osa on, kuidas siin selles siis kasvas välja Sirje Kiiviti eestvedamisel noortetöö 80. lõpul. Ja ka siis suhted Soomega. Juba 75. aastast meil on Ülojärvi koguduse õpetaja Andero Honkiraga Pühamaa kogudusel suhete algus ja see on ka oma jälje jätnud Soome silla ehitamise juures. Ja see toob siis meid juba Eesti taasiseseisvuseni välja. Milline on olnud EELK Pühavaimu koguduse elu sinu ajal? Mina olen tulnud Pühamaa koguduse ellu seoses Jaan Kiiviti valimisega peapiiskopiks. Jaan Kiivit valiti peapiiskopiks sügisel 1994 ja mina sain valitud kogudusõpetajaks veebruaris 1995 ja siis märtsis, 15. märtsil olen siis kinnitatud kogudusõpetajaks. Ja sel ajal on siin võib-olla väga huvitav olnud selle poolest, et see noortetöö, mida Sirje Kiivit alustas, suhted soomlastega, need kõik on edasi arenenud ja edasi kasvanud. Ja järgmised generatsioonid on siia siis ka peale tulnud. Üks osa meie tegevusest ka kasvas kokku Usuteaduse instituudiga. Et Usuteaduse instituudi jumalateenistused, me oleme siis nõnda nimetatud üks baas kirikutest Usuteaduse instituudi õppetööks. Muusikalises osas kui ka jumalateenistuslikus osas. Siin kuulavad siis liturgia ja jutlused ja jumalateenistuslik elu. Et sellega on saadud siin tegeleda ja samuti on ka erinevad väiksemad grupid. Siin juba enne mind 80. aastate lõpul seoses piiride avamenemisega juba peeti ingliskeelseid jumalateenistusi partnerluses siis Helsingi Luteri kogudusega ja siia siis on ka tulnud juurde anglikani koguduse preestrid ja polvolepingu alusel me siis oleme ennast sidunud mõlemi luteri ja anglikani traditsioonidega. Nii et me oleme kaksik kogudus või kaksik niimoodi kirikutöö põllul olev kogudus. Püha vaimu annab hoone ja siis luteri ja anglikani vaimulikud korda mööda peavad ka teenistusi. Ja mina olen siis mõlema anglikani kui ka luteri kiriku vaimuku nimekirjas. Nii et mul on kaks mütsi siin kanda. Lisaks sellele siin on olnud soomekeelsed jumalateenistused. Kui inglis-soomlased leidsid, et Toom kirikus on raske ronida, siis tulid ka nad siia teenistusi pidama ja liikusid edasi Rootsi Mihkli kirikusse. Siin lisaks ingliskeelsed teenistusele on ka väike lätikeelne grupp ja viipekeelne grupp. Ja nüüd on ka liitunud siia venekeelne grupp. Nii et meil on see rahvusvaheline kogudus, võiks öelda, kui minu ameti ajal. Ja siin on ka nähtud, mina olen ka näinud ühte tulekahju, kui siin põles oleme katku läbi ära COVID-i ajast, nii et üks osa sellest on ka sellegi parasema ajalooga küllatki seotud. Nii et väga huvitav periood ja muidugi me teenindame ka väga palju turiste, kes siin Tallinnat külastavad. Nii et meil on kirik lahti ja meil on ka erinevad konsertid, tihti peale erinevad ka kirikututustused siin turismigruppidele, kunstihuvilistele, kooliõpilastele. Et selle kirikuhoone kultuuriväärtust saab mitmel viisil ja mitmeküljalt rakendada. Pühavaimu vääri rinnatisel on 57 maalingut Vanatestamendi ja Uuetestamendi teemadel. Mis teemad on seal kujutatud ja mis on piibliva opeerum? Kui me nüüd tuleme Pühamaa kiriku juurde, siis Biblium Pauperum, nõnda nimetatud vaeste piibel, on üks õpetuslik abivahend. Kui me mõtleme seegi peale, siis seegi rahvas tavaselt ei osanud lugeda. Ja nemad said oma lood piiblist selgeks piltide kaudu. Muidugi see süsteem, mis meil siin kirikus nende vääride peal on, see on ju reformatsioonist edasi. Põhiliselt me hakkame siin vaatama, meil need esimesed maalingud on nii palju, kui me nendest teame,
1650 ja edasi. Siin on võetud eeskujuks nõnda nimetatud Meeriani piibel. Meeriani piibel kujutab endast piiblit, kus on gravüürid sees piibli lugudest. Seda piiblit levitati Saksa aladelt, on trükitud Šveitsis, aga Saksa aladelt on teda laialt levinud. Ja kui me mõtleme siin selle piiblisüsteemi peale, siin on ka erinevad kunstnikud. Tiile on Tallinna kunstnik, temalt on osa neid maale, aga siin on ka väga palju tunnatu kunstnike käekirja näha. Ja muidugi kvaliteet on ka väga erinev. Kui me mõtleme siis selle süsee peale, Lõunaväär on Vanatestamendiga seotud. Algab maailma loomisest peale ja liigub Aabrami ja Iisakini välja. Põhjaväär on järjest pikendatud. Selle tõttu on seal rohkem variatsiooni sees. Põhjaväär on piiblitegelastega, siis me leiame seal kuningas Taavet ja kuningas Saalomoni ja liigume siis evangeeliumitesse. Põhiliselt paistab olevat Luuka evangeelium ja apostlite tegude raamat, mis siis seal lõpetab selle põhjavääri idapoolse otsa. Oreliväär on järjest laiendatud. Ja siin on orelivääri otstes on ühel pool kaks maastikku ja teisel pool kaks maastikku ja keskel on siis suure nädala sündmused. Teises on Kristuse kannatuslugu. Ja siis on siin Lõunaväeri otsas ka üks väga omapärane mõistukõne. See on mõistukõne ja mõtiskus ristist ja Jeesuse ristist, kus on näha seal on hertsi epitaaf, aga valged ristid ja punased ristid, kus on Kristuse rist ja rist teemaks. Ja see mõistatud siis muidugi on saksa keeles kirjutatud, jookseb sealt siis sellest epitaafist läbi. Siin nüüd otseselt, kui vaadata Žižeed, kiriku puhul peaaltar ka mängib rolli. Sest siis oli veel notke altar kirikus, et nii, et apostlite tegude raamat ja pühavaimu välja valamine tulebki idapool otsas ja on ka jätk sellest pildi piiblist. Pildi piibli vahele on erinevad hermipilastrid. Ühed on voorused, siis on muusikud, mis tõenäoliselt on osa vanast Oreli rõdust või Oreli prospektist. Siis on igasugused kujutised, mida me nüüd algselt vaatame kui kaunistused, aga tegelikult nad on näod. Ja ingliskeeles on nad rohelised mehikesed. Igasugused naljakad näod, kes irvitavad koguduse peale. Või on seotud siis Jumala loodu ja loominguga ja kuidas inimene on mullast võetud ja mullaks saab ja siis need taimed kasvad igalt poolt inimestest ka läbi, kui nad lõpuks mullast saavad. Ja siis on veel rinnatiste juures ka Tallinna kodanike pead. Erinevalt võiks olida inimesed kujutatud, nii nagu nad võisid välja näha meil siin, kus öelda niimoodi, et 16-17 sajand. Et linnakodanikud. Ja kui vaadata seda piibilugude süsteemi, jah, meil on rõhk on alglugudel inimese loomise juures, inimese välja saatmisel paradiisi aiast, noa laeva, noa lood, Aabrami omaneid alguses ja siis on, hüppame otse kuningas Taavet ja Saalomoni juurde ja siis edasi uude testamenti. Ja nii on väga palju on ka siin, võiks öelda, välja jäänud ja seda siis kompenseerivad meie vitraažid. Siin näiteks põhjapool on Jesaja aken, profet Jesaja ettekuulutused Messiast medaljonite sees. Meeriani piiblit on ka mõjal kasutatud, kui sattute Tallinna raekotta, siis leiate, et seal on ka kuningas Saalomonist
juttu ja vaatate meie kuningas Saalomonist pilti, siis ütlete, et on aha, sama süsee, sama käsi ja sama eeskuju. Suur tänu väga huvitava saate eest!